Hadin kajing maham persyak ke KSU yang keseng ke Barjala ke Belatip ke Coordination Welfare Committee CWC ke Shela Balagan halor kajing jia ke belajia kajing yap ke arngut ke Barjala ha kasi pelong jingyelang persyak CEA ke KSU ha ichamati ha ke arpnyu trik uleber araja apsau ha ke bagan ke seng ke Barjala ke lakdukti persyak ke dekhot jong ke KSU. Na kaliangka Federation of Kasi Jaintia Angaro People kawini sing balang hapo ke jelaru kala mahamjur kamtamiyo Gopal De bakamila De badai ujana sekretari ke Coordination Welfare Committee CWC ke Shela Balagan halor ke jingkeno ia ke KSU basyak bomiap ki arngut ki barjala ha ichamati. Ka FKJGP kala mahamjur ya Gopal De ba umde ban keno ia seng KSU halor ke jingsya penyap arngut ki barjala ha ichamati. Kane kamdai kajongu Henry kadai ke kamram jong ki pulit banuat batokit ya ke jiksisha ong ujna sekretari ke FKJGP ba LD Newton lingdo. Kat kum kajing ong jong u ki pulit haduk menta ke 4 lap mano kita ki breu ki bela penyap yo dekhot ke KSU ulur syai nyuta ne yuta upulit basiat yap yo ba Chesterfield thank you. Mikwa banbu jing kiliru syai uja une ubreu ha kapor basya penyap ulur syai nyuta ulaong haba mentau dawa ban kem mardor ikta ki breu badan keti ban penyap ikini ki barjela uladai bandawaru ban kem mardor ikta ki riu trangsnam ki bala penyap yo ba lursyai nyuta kum kasengi mahamru ba Gopal De umde ban aiding halor kajing jia ha icha mati susu uba LD ulaong balada uneu breu udang yai peteng ban pensyet kaseng FKJGP kan mi persya ka nyutre uyayong arja apsau kasngi ba kini ki poi hapo ka syatri ka megalia Linguistic Minority Development Forum MLMDF kimot syong kelaing mongor ha kendailat. Kentang ya wai lada ka sorkar ka sngap iki poi kamut kasur ki paiba ka bri o new trap kalasya tablub na. Man pen imbyang ngin syem da kiwe ki senjam ki batenge. Ong une unong ilam ka FKJ GP.